Hello, i dam tek hia? Tuni a dingin ah i kup nop ahi pianthakna, koici leng vangam tung thei ding, koici leng Pasian tapa hi thei ding, koici leng Pasian gam luah hi thei ding cih pen tuni in ah sau lo kikum khawm leng uh ding. Hebru a lian 2 a neu 3-na bang na ci hiam cih leh, a lian mahmah hotkhiatna thu ci. Tua ahih manin a lian mahmah hotkhiatna pen bang hiam? Koici hong kihotkhiat ding, koici leng ei pen hotkhiat mi thei ding cih pen tuni in ah sau lo hong hanthawn nuam ing ei. Khatna, Sawltak a lian 16 a neu 31-na ah, Topa Jesu um un ci. I hih ding bang, Topa Jesu up ding. Tua hi leh Topa Jesu pen bang hangah i um ding, aman bang sem a, aman ei a dingah bang hi ei ciangah i um thei ding cih kal khatna ngen leng. Israel mite pen nidang lai-in ah mawhna khat bawl le uh tuu, keel, bawng, tua teng tawh pen amau pen a mawhna uh sawp nadingin ah sum tampi bei, ngan tampi bei in ah a mawhna uh mai dingin ah na hi uh hi. Tua pen baih lo lo mahmah ahih ciangin tulai bang hi leh keelte, keel khat pen teng 1 le lang teng 2 kim man ta, bawng bang hi leh pen teng 5 teng 10 ahih ciangin tua pen mawh khat vei mai nading bek pen baih lo. Tua ahih ciangin hih bang tawh vangam pen kuamah lut zo lo ding. Pasian zong thei. Tua ahih manin kikum in ah Topa Jesu in ah Pa kiangah, Pa aw, kei va pai ning in ah tuu le bawngte si kul nawn lo in ah kei si tawh khat vei va siangsak dingin ah va paisuk ding ci-in ah, amah pen khat vei hong paisuk in ah khat vei hong sihna tawh tua ei mawhna khempeuh, i hihsa mawhna khempeuh dingah Pasian Tapa Jesu pen Johan a lian 3 neu 16-na, Pasian in ah leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa khat neihsun hong piak dongin a hong itna hong lak hi cih Johan a lian 3 a neu 16-na tawh Pasian in ah hong itna hong lak in ah a Tapa hong sawl. Tua Tapa pen eite mawhna tang dingah si, nang mawhna, kei mawhna hang dingah singlamteh tungah si in ah tua pen ni thum ni ciang thokik. Tua Jesu pen i up nak leh ei pen bangci ding? Mawh ding nawn lo. Piangthakpa, hotkhiatpa hi ta hi. Tua ahih ciangin tua Jesu pen i up nak leh ei pen bel mi piangthakte hi ta. Halleluiah. Tua zahtaka a ol ci ni, tua zahtaka Pasian i hong sepsaksa, Jesu i hong sepsaksa, tua hotkhiatna a lian mahmah gupkhiatna pen, tua pen i up nak leh Jesu in sepsak hi cih i up nak leh ei pen tuni in ah mi piangthakte hi ta hi. Tua ahih ciangin tua i pianthakna pen Jesu sepsakna hang ahih leh, tua ahih leh a piangthakte le a piangthak lote bang kilamdan ding? Um i leh i upna pen kilat nading pen bel khatna, nihna, kal nihna, lungdam ngiat, nuam ngiat ding, lawp ngiat ding. Tua pen bang i pianthakna kilamdan. Piangthak ci-in ah lungdam lo, lawp mel lo i leh pen, ei a pen i pianthakna pen man nai lo hi thei ding. A piangthak khat pen lungdam lo, lawp lo cih bang pen Pasian sungah hi thei lo, kingah lo. Tua ahih ciangin Sawltak a lian 16 a neu 34-na bang na ci hiam cih leh, thongcingpa in a inn ah paipih a, amaute an lu-in Pasian um ta uh ahih manin a innkuan bup un lungnopna tawh kidim hi. A innkuan bup un lungnopna tawh kidim hi ci. Tua ahih ciangin Jesu umpipi a i lung a nop nai kei leh, gentehna in ah dam lo in ah si ding khat in om in ah tua pen i dah kei lai a, i lung a kham kei lai leh pen tua pen i pianthakna pen man nai lo hi kha ding, i kisittel kul ding pen thupi mahmah ding. Tua ahih ciangin piangthak khat pen lunghimawh kei, lau kei cih bang hi thei nawn lo. Sih ding pen a ut hi lo bek dingin i si zongin pen lau lo ding. Lawp taka Pa kiang tung ding ta hi, Pa kiang pai ding ta hi cih pen i up a, i kikhamuanna ci ni, khamuanna i neih ding pen thupi mahmah. Tua i neih kei leh pen ei pen a piangthakna hi kha thei ding hi hang. Tua ahih manin a piangthakte pen lawp ngiat, nuam ngiat. Bangci lawp hiam cih leh gentehna in ah khat ngen leng, Topa Jesu tang dingah a sipa Barabbas, tua pa bang pen, amah pen mi that, mi that cih ciangin mi mawk that ci lo in amah pen Rom ngalkapte pen a that ahi ve. Tua ahih ciangin ngalkap that cih pen amau a dingah a muh lian mahmah hi in ah khantawn thong, khantawn dan a kipia hi ve. Tua pen Topa Jesu vai pen aman thei kha lo in ah, a hangah ngalkapte in ah, nang paikhia ta o, nang suakta thei ta ci a cih ciangin amah um pat cih pen um lo, a hang bang, amah pen a muh a theihsa lian lua cih pen thei ciangin koici leng kei suakta ding cih pen lamet lom lo lua ahih ciangin, a hangah ngalkapte paipih in ah kong hong khi, amah bang lamen nai vet lo. Nong hemna di vaw ci kei sam. A hang a ngalkapte nong pai ve, kei ngalkap hi veng, kei a bupa hi veng, kei nong paisak hi veng, pai ong, pai ong, pai ong ci. Tua pan a pai phei in a, a pualam tung ta ci ni. Tua le hua lai ah ngal a ven to na mu na ci. A khuadak to le singlamteh thum mu. Zia singlamteh thum lakah a laizang a pa pen nang tang a si pa hi. Tua hi ciangin a nang pen bel hong kiman thei nawn lo, nang pen bel suakta hi ta, nang pen bel thong tawh kisai nawn lo, nang pen mi hampha, mi suakta pa hi ta ci. A cih ciang amah pen bang ci, lungdam mahmah, nuam mahmah, diang, lam, nui, kap lian ding. Tua hi ciangah a piak ama i kihotkhiatna hi, kitankhia ta cih pen, suakta ta cih pen theih ciangah Barnaba pen nuam mahmah ding hi. Tua hi mana ei zong pen i pianthakna pen, i pianthak, ei tanga Jesu si pen, tua pen i upkhitna le pen i nuam mahmah ding, i lungdam mahmah ding pen thupi mahmah le, tua lungdamna i neih nai kei le pen a piangthak nai lo cih hi kha ding manin ah i pianthakna pen i kisittel ding. A tawpna hih tawh khop. Matthai a lian 28, a neu 19na ah, note vak kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui na suaksak un. Tua hi ciangah Jesu hong sawl pen bang ci, i pianthak khit ciang bang sem ding, Jesu nungzui ding. Mi khempeuh pen Jesu nungzui dinga thu hilh ding, pulak khiat ding, khamangthang vei ding, Pasian i hoihna thu ngen ngen nuam ding. A neu a tawm pen ah mi khat mi nih bek kiang ahi zongin ah Pasian i hoihna thu, hong hotkhiatna thu, pianthakna thu pen ngen nuam ding ding. Tua pen bang pianthakna mah taktak. Tua hi ciangah i pianthak le bang ci ding, khatna lungdam ding hi maw, lawp ding. Nihna bang khamangthang vei ding, Pasian thu ngen khia nuam ding. Tua hi mana i thungen hialbawl kik le hang, khatna Jesu um ding. I mawhna tanga Jesu si, tua pen bang ci ding, um ding. Tua i up khit ciang bang lungdam ding, nuam ding. Tua i nuamna pen tua man lo dingin ah mi vei ding, Pasian thu ngen khia nuam ding, Pasian i hoihna thu lungdam koko nuam ding. Tua ahihna le ei a pen Pasian tapa piangthakte taktak ta hi hang cih tuni tua tawh a kipulak khia hi. Lungdam.